Show Biasa. Hebat loh, Saya Pak. mau seru-seruan dong sama Reza sama Iis. Terserah kamu mau ngapain deh. Mau seru-seruan tapi Kamu terserah. kenapa kok sedih, Mel? Sedih. Enggak, aku sih mau duduk sini aja. Aku nggak mau jadi asisten lagi. Aku mau ngerasain jadi bintang tamu aja di sini. Iya benar-benar. Angga ya. Tanyain aku dong, single aku lah, single dangdut aku kek. Gimana lagu aku gitu, tanyain aku dong. Emang ada? Nanti, Mel. Ada. Udah belum tahu ya, dua marmut aku ya. Dua marmut loh. Namanya Duonya ada. duanya ada. Jobnya yang nggak ada. Kenapa sih Pak Bos pengen ngerasain sekali-kali? Lu dangdut banget ya, namanya binatang-binatangan ya, Iya, marmut. dua marmut abis marah-marah minta diemut. Nah. Tadi si Riko kemana Pak Bos? Si Riko. Si Riko lagi Kasian ngesel loh. sepatu. Ajak lagi aja Pak Bos. Ntar kalau kita dia nggak kerja di sini lagi, ntar balik lagi jadi gelandangan. Kesian. Ya udah. Riko! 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 Iya. Ngapain sih kok? Ngapain? Kok sepatu lu udah mingkem? Udah. Pakai double tip. Oh gitu. Melani silakan. Iya jadi, Riko akan kasih tahu. Nih ngapain lu bawa balon? Ngapain kok? Saya mau jualan ini. Enggak, jadi katanya nanti saya copot, dipegang, ini ada kayak klip gitu. Lomba makan balon. Lomba makan balon. Balon. Coba Riko dulu coba. Cobain makanya. Coba dulu deh. Coba yang pertama. Lu dulu tes kok. Iya, cobain lu kok. Kalau ada apa-apa kan lu duluan. Ya. Ya benar, ya benar. Ngomong. Saya pengen pergi. Kurang tapi coba nangin. Coba lu deh. Coba. Ngin. Karena dia suaranya udah begitu ya, Dari Riko Kok. suaranya udah begitu. Ini anginnya beda. Lu sedot nanti anginnya puting beliung ya. Kenapa? Ada masalah maju lu, semua maju lu. Besok lu siaran radio kalau nggak balik awas loh. Gue mau nyoba ya. Coba, Ya. Ais, coba. Esek loh. Coba Reza terakhir yang mana? Reza. Terakhir berantem sama pasangan karena apa? Jawab. Gara-gara ngajarin anak. Suruh ngajarin anak hitung. Gue bilang nih dari 1 sampai 10. Ini lama loh dia. Semua yang paling penting itu adalah angka 2. Kenapa? Jangan mau diduain sama ngeduain. Gue bilang gitu. Oke baik, terima kasih. Tepuk tangan buat dua tamu saya. Reza Nangin dan Iis dari Punchline bagus Anda. Kita ketemu lagi kapan-kapan kalian main lagi ke rumah. Dan pengumuman nih, untuk pemenang kuis Instagram bisa dicek di Instagram saya, bukan talkshow biasa _trans7. Oke? Saksikan terus bukan talkshow biasa setiap hari Senin, Selasa, Rabu jam 21.30. Melani kita pamit. Siap, jangan lupa orang kaya bebas. Kita ketemu lagi di Bukan Talk Show Biasa. Kita sambut Iis Dahlia. Abos joget ya. Oh, bosan ku bersabar menunggu makanan yang ku suguhkan, ku jaga tetap hangat. Bodohkah aku bila selalu berdiam diri di saat kau bohongi, kau hianati aku. Menang sama Yu Ting Ting atau Nikita Mirzani? nggak mau. Salah satu, Arun. Kalau nggak mau kenapa? Ya enggak kan, ini kan cuma lucu-lucuan. Masa
kamu judes? Enggak, dia memang judes. Sama siapapun dia judes. Bukan Emang sama pernah diomelin? temen nggak temen. Oh, bukan diomelin lagi, Pak. Dibikin nangis. Kenapa? Kenapa? Ceritain dong. Ovar milih yang mana?